ဟိုက်က ခဏလေး စဉ်းစားလိုက်ဦးမယ် စဉ်းစားလိုက်ဦးမယ်။ Hkaw maw hpe yu nna, n-gun lu ti, ngai mung hpang sa ya. Hpang sa ga, hpang sa ga, ဆရာမ, hpang ga, hpang ga, ဆရာမ, ဆရာမ, hpang ga, hpang ga, ဆရာမ, hpang ga. Hey, hey, hey. Okay. Thank you for watching. Everybody, everybody, stay healthy. Eat healthy food. Goodbye.